bangunan tempat pembuatan alat-alat kosmetik dan juga spa. Seperti apa penelusuran saya malam ini? Mari ikuti saya explore tempat ini. Oke semua, sekarang saya akan coba masuk ke dalam. Mari ikuti saya. Oke teman-teman, sini ada bekas toilet ya, yang sudah lama tidak terpakai. Banyak sampah-sampah dan tas-tas dedaunan. Mari kita masuk lagi di dalam. Mari kita menemukan sebuah ruangan lagi. Nah teman-teman, ini saya berada di dalam sebuah ruangan yang sudah lama tidak terpakai. Mungkin ini tempat istirahatnya dulu karyawan-karyawan ya, karena di sini ada bekas kulkasnya. Lihat, mungkin lupa diambil atau bagaimana teman-teman. Mari coba kita lihat di dalam lagi. Ya ampun. Ya teman-teman, bisa teman-teman lihat ini banyak bekas botol-botol kosmetik ya di dalam sini yang sudah terbuang dan terpakai lagi ya. Mari kita lanjut lagi tempat lainnya. Tadi kamu, nah ini lagi ada kulkas yang mungkin ditinggalkan ya, atau diambil mungkin kawan. Ini sepertinya bekas istirahat karyawan-karyawan dulu ya, di sini yang bekerja di sini ya, ini istirahatnya di sini. Mari kita lanjut. Nah kawan-kawan, menemukan lagi sebuah ruangan. Mari kita coba cek dalamnya. Nah bisa teman-teman lihat sendiri ya, di sini masih banyak bekas-bekas brosur-brosur ya, dan juga ini ada botol di sini yang tidak dibersihkan ya. Mungkin lupa apa bagaimana. Mari kita coba masuk tadi. Kita lihat nih teman-teman. Saya kalian lihat nih, banyak masih ada bekas-bekas botol-botol, mungkin campuran-campuran untuk membuat kosmetik ya, masih ada sisa-sisanya. Mari lagi. Nah teman-teman, saya melihat sendiri ini
banyak sekali bekas botol-botol ya, bekas alat kosmetik. Karena memang di sini bangunan ini dulu memang tempat proses pembuatan alat-alat kosmetik dan juga yang lain-lain, alat-alat kesehatan dan juga spa tentunya. Bisa kita lihat sendiri banyak sekali. Nah, teman-teman bisa lihat sana dalam itu ya, itu ruangannya. Tapi saya akan masuk lewat sana karena tidak mungkin kan melompat dari kaca sini ya. Kita akan masuk dari sana. Mari kita keluar, kita cek di dalamnya lagi di sana. Mari kawan-kawan, ikuti saya lagi. Kawan-kawan di sini ya, tentunya di sini bekas toilet ya, karena ada wastafel di sini. Dan ini khusus karyawan juga, apa khusus tamu di sini. Kita lihat ya, memang sudah lama sekali terbengkalai. Mari. Oke kawan-kawan semua, sekarang saya akan mencoba masuk ke dalam ini. Seperti apa caranya? Mari. Kita lihat kawan-kawan. Ini dia proses-prosesnya pembuatan dari buah kelapa ya, diproses menjadi alat-alat kosmetik dan juga spa. Mari kita lanjut lagi. Di luar bekas toilet katanya. Lihat. Oke, teman-teman semua, kita lanjut ke dalam rumah. Bekas cuci. Teman-teman, kita masuk ke dalam. Ini bisa kalian lihat teman-teman di sini banyak bekas lukisan tentang pembuatan alat kosmetik. Mari kita lanjut ke dalam. Assalamualaikum. Oke teman-teman di sini semua, di sini saya merasakan pengap ya, tidak ada udara sama sekali di sini. Saya mulai merasakan pengap, panas, karena memang tidak ada cahaya sama sekali. Nah ini adalah ruangan ya, bangunan tempat karyawan masuk dan tamu. Ini bisa kalian lihat teman-teman, tempat stationnya apa karyawan yang jaga sini untuk tamu-tamu yang mau masuk sini ya. Dan ini bisa teman-teman lihat sendiri, masih ada bekas-bekas lukisan ya sini. Mari coba kita masuk lagi lebih dalam. Nah teman-teman lihat nih, banyak sekali
bekas botol-botol kosmetik dan spa ya yang masih tersisa tertinggal di sini. Mari kita masuk lagi. Nah, teman-teman semuanya, saya sekarang sudah ada di dalam sebuah ruangan, ya bisa teman-teman lihat sendiri juga di sini. Itu banyak masih ada lukisan-lukisan yang tertinggal dan ini teman-teman bisa lihat semua bekas-bekas ya, botol, buku dan berceceran di sini. Karena memang bangunan ini lama sekali ya, sudah tidak beroperasi. Mari kita lanjut ke atas ya. Nah, teman-teman semuanya, ini ada ruangan lagi. Mari kita ya dalamnya. Nah, teman-teman semuanya bisa lihat di sini, ini di dalam sebuah ruangan ya, masih banyak juga lukisan-lukisan ya di sini yang masih tertinggal. Ini mungkin apa nama apa ya, ini lukisan-lukisannya tentang gedung ini, semuanya berisi tentang kelapa karena memang bangunan ini membuat kosmetik dan alat-alat spa dari buah kelapa, teman-teman semua. Oke, kita lanjut ke ruangan berikutnya. Oke teman-teman semuanya, sekarang saya akan lanjut ke atas ke lantai 2. Seperti apa penelusurannya? Mari ikuti saya. Oke teman-teman semua, sekarang saya sudah berada di lantai 2. Mari ikuti saya penelusuran. Teman-teman, kita menemukan sebuah ruangan lagi. Ini toilet ya, buka. Saya akan lihat di dalamnya seperti ini. Oke teman-teman semua, kita lanjut ke dalamnya. Oke teman-teman semuanya, sekarang saya sudah berada di dalam, tepatnya di lantai 2. Bisa teman-teman lihat sendiri seperti ini, tepatnya di lantai 2. Masih sama seperti di lantai 1, masih banyak buku-buku, lukisan-lukisan dan meja-meja yang masih tertinggal di sini ya. Ini ada sebuah lemari yang masih tertinggal, mungkin sengaja ditinggal atau gimana ya, masih cukup bagus ya. Dan ini teman-teman lihat sendiri lukisan-lukisan.
mungkin tempat untuk menaruh barang-barang dagangan ya. Oke teman-teman semuanya, sekarang saya sudah berada di lantai 2. Saya mau sedikit cerita mengenai bangunan ini. Bangunan ini berdiri pada tahun 2014. Di sini adalah sebuah bangunan yang memproduksi alat-alat kosmetik, spa, dan juga alat-alat kesehatan lainnya yang terbuat dari buah kelapa. Namun setelah bangunan ini beroperasi lambat laun dari tahun ke tahun, dan pada tahun sekitar 2016 entah kenapa bangunan ini tutup, dan sampai sekarang bisa teman-teman lihat sendiri sudah tidak beroperasi lagi ya. Jadi teman-teman semuanya, seperti itu gambaran cerita mengenai bangunan ini ya, sejarah berdiri bangunan ini sampai akhirnya dia tutup. Teman-teman ya yang belum tahu seperti itu, mari coba kita ke sana. Jadi ini ada paku ya yang bertahan. Ada kanan, bukan kanan lagi. Ini kita lihat teman-teman semua, putih bekas toilet ya, karena ada bekas wastafel dan tempat cuci tangan ya. Mari masuk. Ini teman-teman bisa lihat masih ada sisa-sisa kelapa yang tertinggal. Oh, dari buatan tangan teman-teman, bukan kelapa asli ya, styrofoam. Mari coba kita lihat dalamnya. Seperti ini teman-teman di dalamnya. Ini mungkin saluran air apa toiletnya, sambungan yang di depan tadi itu mungkin ini. Kita lihat pipa airnya. Dan sini tidak bisa lagi nanti ke dalam karena ada bekas triplek yang jatuh. Mari kita lanjut ke ruangan berikutnya. Hati ya, dan ada bekas paku kaca. Mari kita lanjut. Dan teman-teman ya bisa lihat sendiri masih ada yang tertinggal di sini. Bekas ini mungkin animasi ya, pohon. Dan ini bekas mungkin buat naruh pajangan ya, kosmetik yang tertinggal. Mari teman-teman, kita menemukan sebuah ruangan lagi di sini. Mari kita explore. Assalamualaikum. Oke teman-teman, di sini saya merasakan pengap ya, dan mulai berkeringat juga karena di sini memang udara tidak ada yang masuk ya teman-teman. Mari coba kita masuk lagi ke dalam. Ini teman-teman semua bisa lihat, ini bekas untuk bungkus ya, kalau ada orang yang membeli produk di sini masih tertinggal dan berceceran. Mari kita masuk. Nah ini teman-teman, masih ada bekas kalender ya tahun 2017. Mari kita lanjut ke ruangan berikutnya. Mari teman-teman. Assalamualaikum.
Nah, teman-teman semua, seperti yang saya bilang tadi mengenai sejarah bangunan ini, bisa teman-teman lihat sendiri sini ya, bekas-bekas botol untuk tempat untuk membuat kosmetik. Ini masih ada bekas botol-botolnya, itu sana sebanyak lagi, ini sedikit ya. Oke, kita coba cek di dalamnya. Nah, ini teman-teman, kita lihat bekas kosmetiknya ya. Mungkin ini untuk meracik ya, kosmetik, dan juga alat-alat untuk spa ya. Ini teman-teman bisa lihat masih ada yang tertinggal. Oke, kita lanjut lagi ke ruangan berikutnya. Hati ya teman-teman, bekas kaca, paku. Mari kita masuk ke dalam. Kita lihat teman-teman, ini bekas kabel di sini. Sepertinya ini bekas ruangan juga ya, bekas karyawan membuat alat-alat kosmetik. Mari kita lanjut. Assalamualaikum. Nah teman-teman semuanya, ini sudah di satu ruangan yang berbeda. Ini mungkin juga tempatnya proses karyawan-karyawan membuat kosmetik. Tidak ada jalan lagi ya. Mari kita lanjut lagi. Bekas telepon kantor. Mari teman-teman kita lanjut lagi. Oke, ini ada sebuah ruangan lagi kecil. Mari refleks, sudah mulai rusak. Dan keramiknya juga. Oke teman-teman semua, sekarang saya sudah berada di luar. Segitu saja ya penelusuran kita tadi di dalam. Bisa kita lihat bekas toilet untuk karyawan dan juga tamu ya. Ini. Ya, bekas toilet. Mari kita menuju keluar sekarang. Oke semua, terima kasih sudah mengikuti saya penelusuran malam ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel kita. Dan jangan lupa share ke teman-teman kalian supaya lebih banyak lagi yang tahu tentang channel kita. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Bye.